Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bertemu lagi dengan sniper muda Jakarta ya. Matiin, angkat. Nah, inilah burung wak semalam kawan-kawan. Kita goreng. Nah, rasanya mantap. Ini baru bagian dada kawan. Nah, bagian paha nanti ya. Angkat, bos. Belum lagi. Udah gosong itu. Sedikit lagi say. Nah, menandakan biar matangnya lebih bagus ya guys. Nah, begini menandakan dia kalau udah matang tidak matangnya guys. Harus kita bolak-balik guys ya. Mau belajar masak, nah, bersama Sniper Maruder Jakarta ya. Oke guys, coba kita angkat dulu ya. Kita masukkan lagi guys. Ini paha guys, paha. Jaga jarak ya. Nah, satu lagi guys. Kalau kita laki-laki itu semuanya harus bisa ya guys. Kerjakan apa yang bisa kita kerjakan. Jangan menunggu-nunggu. Nah, karena menunggu itu sangat melelahkan ya guys. Ini guys. Kita dekatkan kepada kamera ya. Nah, ini dagingnya guys. Daging burung uak-uak guys. Ini bersama istri saya guys. Karena anak saya sering rewel, jadi saya nggak mau dengan istri saya ya. Tidak masalah guys. Jadi harus serba bisa. Nah, diaduk-aduk guys, alias dikocok-kocok. Nah, dikocok-kocok guys ya, biar sama rata matangnya. Nah, kita tunggu sekitar 5 menit guys. Goyang. Sniper Maruder digoyang guys. Goyang. Goyang guys. Goyang guys ya. Nah, sambil menunggu dia matang guys. Ini harus kita goyang ya. Kita goyang guys. Ah, pinggul digoyang sedikit guys. Ya. Gaya engkol guys. Oke guys ya. Oke, terima kasih. Nanti kita lanjutkan lagi guys.